Nggak mau Pak Amir nganterin. Siapa yang suruh kemari lu? Duit 5.000 sampai meletet di badan itu tuh. Yang nyuruh siapa? Jadinya nih 50.000, Pak. Ini bos. 50.000 yang nyangkut lo. Tapi ke dia 45, saya 5.000. Yang ngasih siapa? Yang ngasih dia. Saya. Ini dapat berapa duit? Dapat duitnya cuma 50. Yang manggul siapa? Yang manggul siapa? Wah, manggul. Yang nggak manggul? Janjinya Hah? dari mobil angkat bareng. Angkat bareng. Lah gue pikir gue dipanggul di belakang. Nah, dia di belakang nih kan. Lah kagak, cuma ayo angkat. Apa kan? Mak, masih siapa? Lo masih ingkar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bertamu dulu. Ini berat apa kan? Ayo, ayo, ayo. Gua pegangin aduh. Pegang. Amin. Oh iya. Ayo berisik. Apa ini? Barang-barang, Pak. Barang-barang. Iya, iya. Bapak beli TV lagi. Sepeda ini pecah. Pecah barang orang. Ini lagi. Coba nanti. Bawa apa? TV, TV, Pak. Ini pegang. Apaan ini? Apa? Ini apa ini? Ini Pak, tolong ditolongin Pak. Ini Pak barangnya, Pak. Iya, ini turunin dulu. Bilangin Pak Amir dulu nih, Pak. Ini berat banget mau jatuh. Barang mahal ngomong mulu bukan ini diturunin. Apaan ini? Apaan sih? Jadi bantu. Apaan ini? Ini apa ini? Ini apa? Mau dibantuin. Ya, taruh di bawah. Ya. Di bawah, di bawah, di bawah. Ya, di bawah. Iya. Silakan, silakan, silakan. Apaan ini? Apaan kan? Kekeringetan. TV, TV apa? Taruh, Pak. Taruh, Pak. Taruh, Pak. Apa keringetan? Nanti bang pegang duit dong. Gawat. Hancur, hancur barang saya. Ini apaan nih anak-anakan? Bukan, ini selera bapak, selera tinggi pak. Wah hebat. Bikin minum nggak, Pak? Ini biasa minum apa hangat apa dingin? Ah, terserah, terserah. Ah, nggak usah repot-repot dah. Nggak mau jadinya. Aduh kayaknya. Santai dia. Aduh, Nggak usah repot-repot, air jeruk. Pak, saya capek masuk ke anu kampung Bengek, Pak. Wih, ini nih, waduh. Capek sekali bicara sama ini, Pak. Oh iya. Kenapa jadi Pak Sampurno? Iya, betul, Pak. Oh. Kalau banyak temen biar tawaan. Lu tahu barang orang berat, barang pecah. Ngangkat, ngangkat, ngangkat apa dan bilang minum dewek, minum. Tuh tangannya dicabur di situ. Lah masih marah aja ya. Maaf, maaf. Pak minum RT, Pak. Pak, RT-nya minum, Pak. RT, masih RT diminum. Maaf, Pak Amir. Eh, begini, Pak. Kobok. Ya! Eh, lu jangan bikin malu kampung Bengek dong. Jadi Hansi biar capek segala macam pakaian pakai yang benar, apa yang benar. Saya kalau tahu begini nggak mau Pak Amir nganterin. Siapa yang suruh kemari lu? Duit 5.000 sampai meletet di badan itu tuh. Yang nyuruh siapa? Janjinya nih 50.000, Pak. Ini bos. 50.000 yang nyangkut lo. Tapi ke dia 45, saya 5.000. Yang ngasih siapa? Yang ngasih dia. Saya. Ini dapat berapa duit? Dapat duitnya cuma 50. Yang manggul siapa? Yang manggul siapa? Wah, manggul. Yang nggak manggul? Janjinya dari mobil angkat bareng. Angkat bareng. Lah gue pikir gue dipanggul di belakang. Nah, dia di belakang nih kan. Lah kagak, cuma ayo angkat angkat. Berat banget ah. Dia bener ngapa ngapain? 45. 55? Eh semua juga apa geli lah sekarang mandor timbang tanjak tunjuk doang bayarannya mahalan. Ya benar, benar, benar. Lah mana lah, itu beratnya kayak apa itu? Ah, biasanya tuh orang kalau pinteran mah bayarnya. Besok ada lagi buktinya begini, gak bahannya gua mau jahit dulu. Agak anu juga kan janji nih kan. Coba kemana tuh? Begini Pak, kayaknya kalau Bapak nggak beli ini, waduh, nyesel sekali Pak. Nyesel sekali. Ini barang paling mahal, barang antik yang paling mahal. Mau lihat Pak? Oh, iya. Boleh, boleh, iya. Pengen lihat saya? Apa sih? Apa sih? Berat, bisa tolong bantu. Bantuin, bantuin. Tolong diangkat Pak. Itu punya 50 sih, Pak. Prima. Banding apa? Iya, masih. Itu bentar. Masih 50 45 aja. Banyak duit aja sakak paling dulu. Pantes banget jadi antik mati. Lukisan. Ini palanya di mana, Pak? Diangkat aja Pak, taruh di sini. Bentar. Satu-satu aja Pak. Nanti pecah. Bapak, tolong, Pak. Tolong. Ah, wah ini. Iya. Orang berat amat apa? Iya, Pak. Berat, Pak. Ini apa, Pak? Ah. Pedang? Oh, wah. Ah, semua orang kampung Rin nggak ngerti, diem-diem aja. Oh. Coba ngadepin sini. Iya. Coba kalau dibanding gua mati memang. Mari, gue ngangkat ya. Udah habis. Aja. Nggak ada, udah nggak ada lagi Pak. Kagak lagi gua emang dua. Waduh, bener ini kan. Ini Pak. Ini tangannya banyak-banyak amat ya. Oh tangannya 4 jadi 2 orang tangan 8. Iya, tangannya 4 kayak lu kan nempel. Ya, udah. Berat ya. Berat. Ini umurnya tua Pak. Buang. Tua ini udah tua. Tuaan mana mama? Buang. Ah. Buang. Nanti yang nyuruh dia kalau jadi, kalau kagak jadi ngambil lah. Apa yang buat juga. Ah, itu orang marah-marah mulu itu darah tinggi orang tuh. Ah, ini Pak. Tuh, Pak, buang sampah di mana? Ya, iya, gua di mana aja gua kebor suruh makin nanya. Di sini aja Rin, ntar lu. Kan jangan kenain gua, biar kenain gua. Tahu dia mau sakit aku. Waduh, ini lukisan. Ini berapa duit ya, Pak? Wah, kalau soal harga saya rasa buat Pak Amir kecil, Pak. Kecil ya? Wah, ini barang umurnya seumur Candi Prambanan, Pak. Apa? Seumur Candi Prambanan. Seumur Candi Prambanan. Dewa nih, gambar dewa nih. yang benar. Wah, kalau Bapak nggak beli nih, kolektor-kolektor yang lain, kolektor lain, itu wah udah. Kalau lihat langsung dibayar. Harganya murah. Berapa duit? Ini sepasang cuma 2.500. Oh, 15. 15. Apa? Ini 10 juta. 10 juta. Buat apaan ini, Pak? Ini buat apaan? Gue timpuk loh. Ini pakaian 10 juta, bawa 9 juta nggak dikasih. Segini 10 juta? Dua. 2 10 juta jadi 5 juta satunya. Wah, besok saya pulang ke kampung, orang kampung saya suruh bikin ginian. Apa orang kampung lu bisa? Orang kampung lu mau bikin dari kayu apa? Nggak ngerti gitu, Pak. Nggak ngerti. Udah pokoknya dia mau ambil yang di kulkas, ambil yang di kulkas. Apaan nih? Apaan di kulkas? Duit. Duit di kulkas. Dari kemarin di kulkas mulu. Daripada gue taruh di lemari orang colong, mana ada maling ngerti ada duit di kulkas. Betul nggak maling? Mengamankan duit di mana saja, yang penting kan duit kita nggak hilang. Nah. Benar tuh. Lah cuma duit pada kredo. Duit udah dingin. Tuh. Lah duit tuh jadi es. Ini begigi, Pak. Saya kalau nanti kenapa? Pak? Salah ngomong. Ini begini, Pak, bukan begini. Maksud Saya saya tersinggung, begini. Bapak ngomong sembarangan aja sih. Kalau umpamanya ada lagi barang-barang yang bagus, bawa. Wah, banyak, Pak. Ini penuh. Kalau umpama nggak ada saya, suruh Mali sama Pak RT anterin kemari. Suruh selain singkar atau menirin. Kalau umpama kebenaran Mali atau Pak RT ada kemarin saya nggak ada duit, ambil singkar kayak nirin kayak bakal Lah. jaminan dulu. Lah. Jaminan. Ntar ditebus, Pak, ditebus. Kalau bisa jangan saya singkar aja, Bapak. Lah, Ini Pak, ini Pak. kurang apa? Ini uang dengerin dari mana? Gampang itu. Saya nggak perlu. Saya nggak perlu amplop, yang penting isinya. Ya. Pak RT, uang dengernya duit dulu. Hah? Ya, maling jangan pikirin, mending sama saya. Mali jangan pikir. Ya, bisa diatur ntar. Gimana, Pak? Wah, ini jadi dibeli kan? Ayo Pak. Terima kasih ya Pak ya. Ini betul-betul memang saya lagi cari ini. Ini aduh, berapa tahun umurnya? Ini seumur Candi Prambanan. Jadi tuaan dia apa saya dong? Wah. Sama Candi Prambanan seumur. Prambanan. Ayo, ya. Prambanan. Ayo, ayo. Nanti Pak kalau perlu lagi lukisan saya Oh, antar sini. Iya. Lukisan, barang-barang antik, orang-orang antik bawa kemari. Nenek saya bawa kemari. Nah, nenek kita antik boleh juga bawa kemari. Aduh. Ada yang perlu saya bantu, Pak? Ini begini, Pak. Saya, Pak. Di sini apakah Bapak menemui yang orang saya curigai? Mungkin Bapak kenal? Oh, namanya belum. siapa? Belum, Pak. Oh, kalau begitu Bapak Sampurno. Pak Sampurno. Bapak Sampurno. Wow, sudah 3 kali nemuin saya, Pak. Nah, bisa saya dikasih tahu Bisa aja, Pak. Ya kadang-kadang dia di jalanan suka keliling, Pak. di mana tempat tinggalnya dia? Tempat tinggalnya di pondokannya, Pak. Oh, dia sebagai ini yang saya curiga, dia sering sekali mencuri apa tuh barang-barang antik di museum. Dia mah belum pernah mencuri, Pak. Kalau dorong gerobak bisa. Dorong Bisa mana lu? Wah, bodong. Dorong gerobak. Iya, dagang sayuran, palanya botak, Pak. Saya cari bukan Sampurno tukang sayuran. Lah, tukang sayuran, puro, puro.